Sırada yine bir dost, bir kardeş ülke ve başarılı bir devlet adamı. Zarafeti, bilgisi ve başarılarıyla halkının gönlünde taht kuran ama o saygıdeğer bir hanımefendi. Gagauzya Otonom Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın İrina Vlah hanımefendiyi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanına ödülünü takdim etmek üzere Moldova eski Büyükelçisi ve İpek Yolu Danışma Kurulu Başkanı Sayın Hulusi Kılıç, başarılı iş kadınlarını temsilen Öztek Tekstil CEO'su Sayın Gökçe Öztek hanımefendiyi de alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve Marmara Grubu Vakfı Başkanı Doktor Akkan Süver'i de alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Avşam hayır olsun. Hoş geldiniz. Saa olasınız, ani bu salonda biz büün toplandık. İsteerim sölemää, ani geldim Moldovadan. Çalışêrım başkan Gagauz bölgesindä. 24 yıl geeri kuruldu bizim Gagauz bölgesi. Orada yaşêêrlar gagauzlar, çok açık bir çalışkan halkı. İsteerim sölemää, ani 24 yıl geeri, açan kuruldu bizim avtonomiyamız, Türkiye çok yardım etti. Biz o zaman olmadık yalnız. Türkiyenin yardımınnan bizim Gagauziya oldu. Saa olasınız. İsteerim sölemää, ani benim halkım duyêr, ani Türkiye bizim yanımızda. İsteerim sölemää, ani Gagauziyada çok proje Türkiye yaptı. Hem bu da yıl oldu çok gözäl bizä deyni. Bizä geldi Sayın Cumhurbaşkanı da, o gün oldu çok gözäl. Büük meydanda bizim halkımız toplandı da sevindi, ani bizim kankardaşlar bizimnän. İsteerim sölemää bütün halkımdan saa olasınız. Saa olasınız, ani brakmadınız bizi yalnız. Saa olasınız, ani bilersiniz, ani biz varız. Saa olasınız, ani biz Moldovada bulunêrız, ama sayêrız, ani diil yalnız da çok büük destek sizdän duyêrız. Bir dildä lafederiz, konuşêrız, biri-birimizi annêêrız. Bizim insanımız sever, ani Saa olasınız. Büük seläm benim halkımdan yollêêrım sizä. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Değerli konuklar,